Bonzour lepep de Lil Moris. Mo trouv zot pou enn lot video ankor kot nou kontigne fer nou bann konparezon, parski eleksion pe vini, nou pa res boukou letan, nou bizin finalize mintnan. Alor la, mo remet tou sa bann parti ki nou abitie koz zot la, right? Nou get enn ti kou, kisannla zot pe donn nou kom Premie Minis. Kan nou finn elir zot, zot inn rant dan parlman, nou pou ena enn Premie Minis. Lom, mo pou apel li le pli inportan, ki pou siez dan parlman, ki pou pran bann desizion. Right. Nou finn ena, dan lepase la, nou ti ena enn minis Mentor, lame ankor pe tranble, pre pou gagn 90 an, pe gagn lapey enn minis Mentor. Ki so kontribision, apart maltret dimoun, koz brit avek zournalis, ki li ti al fer dan parlman? Nou pey li gro gro kas. Anfin, misie la inn deside ki li pa pe revinn ankor. Right? Mintnan, sa, enn minis Mentor, 90 an ki nou pe get rid of it, Dieu merci. Nou get enn ti kou, ki nou reste ankor. Nou gagn seki ti rant par lafnet, par linpos, sorry. Right. La, kan nou pe al vot li, si nou pe met li Premie Minis, li pe gagn preske 58 an lavi. Si nou donn li 5 an ankor, li fer 63 an. Zot tou ki pe ekout mwa, zot tou kontan retire, zot tou kontan fini retrete, si pa 60 an, si zot ena enn lavi desan, zot al viv inpe ek zot fami, zot zwir inpe zot bor lamer, zot bann ti zanfan, zot ena zot lavi sosial, aret fatig zot ek travay, non? Misie la pankor fatige tou sa kas li ena la. Li pe vinn travay pou nou, ou krwar, a laz de 58 an? Kan li pou fini, pou ariv 63 an, li pou ankor pe travay pou lepep, li pou ankor pe al reprezant nou dan parlman, kan li sipoze inn fini fatige ek tou sa la, li fini fer minis, li fini fer Premie Minis, tou sa bann zafer la, li fini fer la. Alor la, mo panse, apre 60 an, kan nou ena enn laz retret ki dir nou 60 a 65, li pe depas 60, nou negliz li pou enn ti moman, nou koz enn lot. Nou ena lerwa lion. Li pe tonbe dan nimero 10 la, li. Misie ena 72 bann ane. Travay dan lakaz, li pa pe kapav fer. Li pe bizin bwar konprime. Hein? Misie 72 an. Mo met ankor 5 an ladan. Li pou Premie Minis nou pei. 77 an. Se sa Premie Minis ki ou pe anvi dan ou pei la, ou? Enn dimoun ki inn fini fatige, li inn fini ena larzan pou li, li kone apre 77 an, li pa pou retourne Premie Minis, ou met 77 ek 5, 82 an, li pa pou retourn Premie Minis la, li. Right? Se sa dimoun la ki Moris inn swazir kom so Premie Minis. Personelman, eski ou krwar li pe vinn travay pou lintere pei a laz de 72 a 77 an? Oubien li pe vinn amiz ankor avek larzan lepep? Oubien ki li pe vinn la pou li diverti avek nou kas ankor? Oubien pou li pran so bann vanzans politik? To bann vanzans politik pa interes lepep. Parski zot tou ansam, zot ena enn responsabilite, zot inn kokin sa pep la. Al rezoud zot problem ayer. Les nou lepep, les nou repran nou pei, nou move on la nou. Nou pa gagn letan ek zot bann problem, to ti fer ferm mwa, mo fer ferm twa, to'nn aret mo kofor, mo aret to container kas. Nou pa interese ar sa la nou. Nou get Don Polo. 75 an pou zot. 75 an. Nou pou fer li vinn Premie Minis Moris la. Nou pe atann la, sa dimoun la, pou travay mari dir dan parlman, depi 80 bann ane, 5 an ankor. Sa nou Premie Minis pou ete la. Li pou kit tou so bann kiksoz personel dan so lavi a laz de 75 an. Li pou vinn travay dir pou lepep la, li. Me Nou res inpe realis, non? Nou dir zot koumsa, gete. Depi inn gagn lindepandans, nou trouv zot mem. Mem latet ou sa piti. Rann nou enn servis. Al retrete trankil. Nou pe pey zot pansion, papa. Ki zot pe vinn defann nou ankor, sipozeman? Nou pou donn zot pansion, premie minis, minis manto, minis finans. Enn ta pansion zot pou gagne la, zot. Pran zot kas, ale trankil. Aster la, nou res de major player. Nou res seki kontan anbras lame Pravin la, la. Right? Li so karyer politik, kouma nou res dir, inn mal demare avek seki linn fer ek sa 30 000 dimoun BAI la. Enn minis pe vinn dir ou, enn ex-minis, li konn telman boukou kiksoz ki inn kwi dan sa lakwizinn la. Selman li pa pe kapav vinn denonse. Me mo pa krwar li dign. Swa ki li kone, si li denons pou bannla, bannla pou denons pou li. Ou vinn res dir gramatin tanto, si mo dir ou ki'nn kwi dan sa lakwizinn la, si mo dir ou sa, mo'nn scan dokiman, mo'nn avoy lor lespas. E, ou pa pou kapav pran aksion. Rann nou enn servis. Al kontigne, al rod enn lot dimoun so lame anbrase. Ki nou reste parmi bann parti ki dan sa lekours la? 100% Sitwayin. Li pe propoz ou, li pe dir ou, ala mo donn ou enn premie minis. 54 an. Nou donn li 5 an, 59 an. Li revini, nou dir li non, to'nn fini gagn pei, nou'nn fini redres sa pei la, nou'nn met li lor enn rel, nou rekonesan avek twa, ed nou, me les nou met enn lot ankor premie minis aster, pou nou kontigne seki to pe al koumanse pou sa pep la. Right? Sa se enn premie minis ki li ena enn matirite, li ena enn laz ki li kapav travay. Alor, nou prefer nou reget enn ti kou avan nou al vote. 75 an, 72 an, zot pe vinn lager pou reprezant lepep de Lil Moris. Ki devlopman zot pou fer dan nou pei? Se lerla ki nou lepep, nou responsab nou lakrwa. Kan nou met enn vot kot enn dimoun ki nou kone, seval la pa pou gagn lekours, ou met kas lor seval la, me seval la kan pa gagn lekours, me ou pou vinn mizer, mo frer. Li sinp, li. Rod enn seval ki kan galoupe, li pou gagn lekours, ou pou gagn kas kot bookmaker. Me ou pe al rod bann seval ki, kouma dir, fini fatige, inn ler pou retire, ena bizin gagn kout bal ladan. Ou pe al met sa seval la galoupe ou. Alor la, mo fer enn lapel avek zot. Nou ena enn nouvo parti ki pe vini. Enn parti ki pou reprezant lepep. Enn parti, tou lot parti ki ou gete, ou bizin rod 20 milion roupi ou plis pou gagn enn tiket pou eleksion. Me kan dimoun la inn vinn la, inn gagn 20 milion roupi, linn bizin done, kan linn vinn premie, kan linn vinn enn minis demin, li pa bizin rekiper sa kas la, li pa bizin vinn kokin nou. Abe, nou kone avan nou pe al vot zot. Nou kone ki pe arive lot kote, tou sa bann seki pou vinn minis, depite, tou seki pe vini la la. Alor nou dir zot non, si zot inn pey 20 milion, zot deza ena boukou, rann nou enn servis, ale la. Enn apel, nou rekonsider bien nou vot, nou donn enn lokazion enn nouvo parti, 100% Sitwayin, ki pou travay dan nou lintere, avek enn premie minis kredib, avek enn premie minis ki ankor ena lenerzi pou li gagn sa lekours la. Mintnan, mo termine avek enn tipti kiksoz. La, mo trouv enn zournal online inn raporte ki nou COE Air Mauritius, dan lane 2018-2019, Li'nn gagn enn salary package 20 milion roupi. 20 milion roupi. Selman nou bann minis, zot prefer pran jet prive, retourne depi Larabi, hein. Zot kone sa avion la. Pena sekirite ladan sa. Sa avion la, pena konfor, pena servis, pena garanti kan li dekole, li pou ateri, ouswa li pou tom dan lamer. Right? Nou pe pey enn dimoun 20 milion roupi 2018 a 2019, right? La osi, Air Mauritius, li pozisionn li parmi sinkiem kote pir konpagni aviasion. Tousala, se sa ansien gouvernman la so travay. Nou real vot li. Mo fer enn lapel avek zot, le 7 novam, mo dan sirkonskripsion nimero 10, Mohammad Ali Zulfikar, mo dan Bocas, e sinbol se lafnet, mo kolistie 100% sitwayin, Didier Jean-Pierre, mo fer enn lapel avek zot, met enn lakrwa kot li, met enn lakrwa kot mwa. Ansam nou tou nou repran nou pei avek sa bann dimoun ki finn pran nou an otaz la. Mersi boukou. Mo retrouv zot tre prosennman pou enn lot video.